Amerikar President Donald Trumpor perecanir hóbor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Breaking news, aijja 20 tarík April 2025. USA, United States of Americar President Donald Trumpor hókumot 90 din foijjonto guzori zaileyó, lekin Americanor bútore aijja ekkán endilla mabala boni aiccé, ziyánor modde President Donald Trump muúmikká poweroré beci din thikon, ar United States of Americanor President Donald Trump muúmikká poweroré thikai dite power beci faite muckil asé, híba muúmikká bec din poweror modde thiki faribó de héndilla rasta hom boni aiyér, ziyánor zoriya fura Americanor decór modde aijja házaror uore foijjonto US President Donald Trumpor hélaf hortal goijjé. Kiyólla hortal goijjé de en hoilé, Americanor modde Donald Trumpe kessú hamor zoriya fura American hódiyan de asé super powerful dec óileyo kessú Americanor taalukot goittó de héndilla decóttu American loi alok ói zargói, Americanor US dollaror uore foijjonto luksán fori aiyé de yián zana giyé. Ekzon presidentor zoriya fura Americanor modde perecani foóñsar de, ér bútore ek lombor modde Donald Trump poweror modde aiyé héndilla kessú manúic ókkol decóttu nelai der, héndilla dui lombor modde hókumotor manúic ókkolore hamottú nelai der, héndilla Ukraine de Gazar mabalar hól no gorer, ar sárottú héndilla butujja modot gorer, héndilla Ukraine de Folostinor uore soler de zulumore bondo gorí, héndilla beca beci aró butujja sáñt de yián de asé Americanor decóttu ókkole beca beci guccá de perecanir sáte Donald Trumpor hélaf hortal goijjé de yián zana giyé. Muúmikká President Donald Trump poweroré beci beci thikai de, ar maincór bútore ziyán Donald Trumpolla ador muhábbot accíl yián neli giyé goi, muúmikká publice hom thaimor bútore Donald Trumpolla buli beca beci hortal goríbo. Ar héndilla Americanor modde ehónor thaimor modde democracyre basaibólla de, héndilla Folostinor de Ukrainor manúic ókkolore azad goríbolla buli Donald Trumpor hélaf beca beci abas tulé. American hódiyan ekkán democracy country dec ói baade yó héndilla Donald Trumpor kessú hamor zoriya fura Americanor uore de decóttar uore luksán fori aiyé de yián honó hálotor modde decótte no sai. Ar Donald Trumpor de asé añára beca beci de asé guccár sáñte hortal gorí zaiyum, ar híbaye gorér de yián de asé añára bilkúl razi no ói buli yó decótte ókkole Donald Trumpor hélaf abas tuillé. Yián óiye de BBC Reuters Washington report. Cúkuriya onora bekkúnore. Arkan Times hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goríya, hóborolla intezar goríya, onora bekkúnore te dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.